Hais rov qab los dua ntawm no ces txuas ntxiv ntawm no mus yog kuv yuav hais txog ntawm tus dab thib tsib, nws yog ib yam tias pis xav tas rov, ces yog yuav muab txhais no ces kuv tsis txhais raws lo lus, kuv txhais raws lub ntsiab lus yom. Lub ntsiab lus ntawm no yog nws yuav hais txog tias tus dab Ntxwg Nyoog uas yog tus zoo ib yam li tus neeg uas khib lwm tus na yom. Yog ib tug neeg uas nws khib rawv lwm tus xwb, nws pom lwm tus tau zoo tsis tau, nws pom lwm tus ua dab tsi tsis tau, nws yuav tsum pom lwm tus txom nyem thiab lwm tus tau qhov tsis zoo xwb mas nws thiaj yog nws txoj kev zoo siab na yom. Ces qhov no yog qhov uas muaj tus dab no tshwm sim rau yus lub siab yog ib yam li tias Is Txhas Ris Xas Yas na yom, ces nws yog qhov uas muaj tus dab no nyob rau nws tus kheej na yom. Thaum twg los nws xav rawv qhov luag tej ua phem rau nws tias cas ua zoo rau lwm tus xwb tsis ua zoo rau nws li, thiab nws tsuas pom khib lwm tus, pom tsis tau leej twg muaj ib txoj kev zoo siab, pom tsis tau leej twg muaj ib txoj kev hlub, pom tsis tau leej twg tau ib lub neej zoo los yog tau ib txoj kev vam meej ntawm lawv li na yom. Ces yog nws pom ces ua rau nws mob mob siab, ua rau nws khib khib, nws tsuas ua kom lawv poob qi tshum, kom lawv lub neej puas los yog tias ua kom lawv txhob tau qhov zoo kiag no mas nws lub siab thiaj nqig. Ces qhov no yog qhov uas muaj tus dab Ntxwg Nyoog nyob rau peb tus kheej, qee zaus peb tsis nco qab ceev faj, qee zaus peb tsis paub txog tias ua tam sim no nws tsis yog kuv txoj kev xav na yom. Rau qhov vim tias txoj kev xav zoo no nws yeej tsis muaj ib qho tias yuav pab tau yus kom yus piam hauv ntej li. Koj yim xav yim cuam tshuam nrog lwm tus tej yam tsis zoo li no, koj mus khib lwm tus xwb ces yeej tsis muaj qhov yuav pab tau thawb tau koj mus piam hauv ntej li na yom. Ces yus ua yus rub nyob qhov qub tas li thiab nws tseem ntsim tsib kev puas tsuaj rau yus xwb na yom. Vim tias koj yim xav nws ua rau koj mob, koj tsim txom xwb na yom. Ces tus dab ntawm no yog tus dab nws khib tib neeg thiab yam uas rau nws loj ces ua rau nws mob siab thiab khib neeg tas li xwb na yom. Pom tsis tau leej twg tau ib qho zoo li ces khib li khib xwb thiab npau taws. Zoo yam yog nws muaj ib tug hluas nraug ces pais tom tej ces nws npau taws li npau taws thiab pom nrog ib tug neeg ces nws chim li chim siab khib li khib, ces ua rau nws mob mob siab na yom. Thiab pom luag tej ces nws yeej tsis muaj txoj kev xav tias yus muaj lub siab zoo, lwm tus zoo siab ces nrog lawv zoo siab na yom. Ces qhov no yog qhov uas tus dab uas nyob ntawm yus lub cev, ib tug dab Ntxwg Nyoog tsis zoo nyob rau ntawm yus lub cev na yom. Koj ntsia tsis, yus ntsia thauj pais ntxiv yam nws yog ib qho uas koj yog ib tug neeg zoo li ntawd ces nws yog zoo yam uas koj haj yam ua rau koj tsis muaj phooj ywg na yom. Tsis muaj phooj ywg thiab tsis muaj neeg txav ze koj, tsis muaj neeg los xav hlub yus na yom. Vim tias ib tug neeg uas nws khib lwm tus tas li thiab muaj kev kub ntxhov ua phem rau lwm tus tas li li no xwb ces yeej tsis muaj leej twg xav txav ze thiab tsis muaj leej twg xav phooj ywg nrog los yog tias tsis muaj tus hlub twg yuav xav quav ntsej txog yus, tab txawm yus tsev neeg kiag los yeej twb dhuav yus na yom. Ces qhov no yog qhov uas nws tsis zoo los ntawm, yog tias muaj tus dab no no ces qhov no yog qhov tsis zoo thiab qhov yuav ua rau yus puas tsuaj na yom. Ces qhov uas yuav ua rau uas ntawm no na yom, qhov yuav pab tau kom tus dab no nws ploj mus no thiab nws me zus mus na yom, ces yog qhov uas koj yuav tsum rov tig, txhob muab lwm tus saib heev dhau yom, yus rov qab los tig saib yus tus kheej. Koj yuav tsum muab koj txoj kev zoo yav tag los. Peb ua neeg nyob no txhua tus txij thaum yus tsis muaj ib tug neeg hais tias nws yuav khib tib neeg thaum yug los los yog tias muaj txoj kev xav ntawd thaum yug los na yom. Nws yeej yav tag los thaum nws tseem me los yog yav tag los lub neej los yeej yuav tsum muaj tej zaum uas nws tau ua tej yam zoo es lawv qhuas nws es nws muaj kev zoo siab los yog tias nws tau ua tej yam zoo zoo dhau mus na yom. Ces qhov no yog qhov uas koj tus neeg ntawd yuav tsum rov qab tig los saib nws tus kheej hais tias, o, yus twb muaj dab tsi zoo thiab na yom. Vim tias yog thaum nws mus khib lwm tus ces xav tau tias nws xav tias lwm tus muaj qhov zoo xwb nws tsis muaj na yom, ces thiaj ua rau nws khib. Ces yog ntawd nws tsum rov qab tig los saib yus tus kheej, yus tseg qhov txhob saib saib lawv na thiab txhob muab muab yus piv rau lawv na yom. Yus thiaj tsis mob mob yus lub siab ces qhov no yus rov qab los saib yus tus kheej thiab yus los ntsia yam zoo zoo uas yus tau ua thiab yam yus muaj no tias, o, kuv twb muaj yam no, kuv twb muaj tus neeg no, kuv twb muaj cov phooj ywg zoo zoo li no, kuv twb muaj txoj kev kawm siab li no thiab kuv twb muaj lub peev xwm ua yam no tau na yom. Ces yus los saib txog yam zoo zoo ntawm yus tus kheej, ua rau yus muaj txoj kev zoo siab, ua rau yus muaj txoj kev ua tsaug, yam uas yuav ua rau tus dab nws ploj mus no ces yog koj xav txog yam zoo zoo ntawm koj tus kheej thiab yam koj muaj na yom, ua rau koj muaj lub siab xav ua tsaug ces yuav tsum yog koj zoo siab txog thaum uas yus xav los lub kua muag rau yam zoo zoo uas yus muaj tias, ua cas kuv muaj yam no cas kuv tsis nco qab pom no yom. Zoo yam ib tug neeg yog tias nws twb tsis muaj txiv lawm tab sis mas nws twb tsis nco qab txog nws tseem tshuav niam, los yog tias tsis muaj niam tab sis nws tseem tshuav txiv. Zoo yam tej tug twb tsis muaj niam muaj txiv tab sis yus twb yog tus tseem muaj, los yog tias luag tej twb tsis muaj viv muaj ncaus yus twb yog tus tseem muaj, los yog tias luag tej twb tsis muaj vaj muaj tsev nyob yus twb tseem muaj vaj muaj tsev nyob na yom. Ces qhov no yog qhov uas koj rov qab tig los ntsia koj tus kheej thiab yam koj muaj ces kom nws ua rau yus zoo siab thiab yus xav ua tsaug na yom. Ua tsaug tias, ua tsaug rau yam no uas kuv tseem muaj, ua tsaug rau kuv tus kheej uas hnub no kuv tseem ntsia pom kev, kuv tseem txawj hais lus, kuv tseem hnov lus thiab kuv tseem muaj peev xwm ua tau yam zoo npaum no na yom. Ces qhov no yog qhov uas yuav ua rau tus dab ntawm no nws ploj mus na yom. Rau qhov tias tus dab ntawm no ces tsuas yog tus dab uas yog nws yuav loj tuaj los ntawm txoj kev uas koj yim khib lwm tus thiab yim chim siab rau lwm tus thiab yim mob siab rau lwm tus thiab xav ua kom lwm tus puas tsuaj ces qhov no yog ua rau tus dab ntawd loj tuaj. Yog tias koj tig los saib koj tus kheej yam koj muaj thiab ua tsaug rau yam zoo zoo nws tab tom tseem muaj nyob rau koj tam sim no na yom, ces nws ua rau tus dab ntawd me zus mus thiab ua rau koj kaj siab, koj muaj txoj kev zoo siab thiab yus ua lub neej nws yuav zoo dua na yom. Nws tsis tshua muaj dab tsi khuam yus kev vim tias koj tsis nco qab xav txog tias cas yus tsis zoo li luag, yus tsis nco qab xav txog tias cas yus ua kom yus tau qhov zoo xwb es txhob pub lwm tus tau zoo na yom. Ces yog thaum yus muaj txoj kev zoo siab rau yus tus kheej ces yus muaj txoj kev zoo siab rau lawm thiab no ces rau qhov yus tias o kuv twb muaj yam zoo zoo thiab, yus pom lwm tus muaj qhov zoo zoo los yus twb zoo siab tias o lawv muaj qhov zoo zoo thiab kuv kuj muaj qhov zoo zoo thiab ces sawv daws muaj txoj kev sib zoo siab no na yom. Ces qhov no yog qhov uas ntawm tus dab ntawm no, tus dab Ntxwg Nyoog ntawm no na yom, ces yog qhov no ces hais lus lus li no xwb. Zoo ib yam nws kuj, yog tias koj tsis ntsia zoo zoo no ces nws kuj yog ib qho txaus ntshai, yog koj ntsia thauj pais mas ntxim zoo ib yam li ua cas txoj kev khib no xwb es nws yuav ua phem tau li cas, tab sis mas tiag tiag mas nws ib txoj kev khib neeg no nws kuj ua rau nyuaj rau ntau tus ne yom. Tsis yog tias puas tsuaj rau yus xwb, puas tsuaj rau lwm tus thiab. Vim tias yog tias koj khib tug neeg heev yuav ua rau koj cov neeg ib ncig ntawm koj sib teeb meem, vim tias yog lawv xav hais lus rau koj, koj tsis hais lus rau lawv, lawv xav ua zoo rau koj, koj tsis ua zoo rau lawv no ces vim tias koj xam raws lwm tus txoj kev khib na yom, koj khib tus tod khib tus tod xwb es ua rau koj lub neej tsis pem ntej. Tus ntawm koj ib sab xav tau kev pab los koj pab tsis tau lawv, xav pab koj los koj tsuas paub tias khib lwm tus xwb no ces nws kuj ua rau kev kub ntxhov rau yus thiab tus sab tod no ces qhov no yog qhov uas peb yuav ua kom tus dab Ntxwg Nyoog es zoo yam li no tshwm sim rau peb tus kheej na yom, es peb cheem kom tau thiab ua kom nws ploj mus ntawm peb tus kheej na yom. Ces qhov no kuv hais lus lus no xwb, peb mam li sib ntsib dua lwm clip no lwm tus dab, nyob zoo os.